Chabwino, tingabweretse bwanji tizilombo tabwino timene tima probiotics mthupi mwathu. Masada kwambiri za moyo mukuziwa zote probiotics anthu atengerapo business kubweretsa zinthu zosiyana-siyana zoti ndi ma probiotics, koma chonde tisamale chifukwa chokuti tizilombo timeneti tikuyenera kukhala ta moyo. Ndipo tikuyenera kukhala m'mimba mwathu 30 minutes yokhayayi. Tikuyenera kukhala kuti tikatipanga introduce tikatika m'mimba mwathu m'matumbo mwathu tikhale ndithu nthawi yayitali tizitithandiza. Zakudya zomwe zimapangisa kuti tikhale ndi ma probiotics ndi zakudya za fermented. Fermented ndi mamasulira kuti zoyamba kusasa mchiyankhulo chathu, koma ngati munthu wina ali ndi kumasulira kwina chonde ndiuzeni. Zinthu ngati chambiko koma osati muchithire sugar chambikocho, komanso yogurt wowawirako uja wa natural. Komanso ndikuganiza kuti chinthu china chomwe chili ndi ma probiotics chomwe anthu ambiri ife tikhoza kuchifikira ndi thobwa. Thobwa lija mukaphika lero osamwa mawa iyayi lisiye nikoni liyambire kusasa pang'ono, liyambe kupanga tithovu pang'ono, liyambe kupanga ferment pang'ono. Komanso kombucha makamaka anthu amene mmapanga nokhani fake ogula ujaso pena amangokhala ndi zishuga zambiri. Komanso pali zinthu zina zomwe zinayezedwa kuti zimene zonde zili ndi quality yayikulu tizilombo tabwino mthupi mwathu. Anthu amene tili ndi anzathu aluya tafuse komwe amagula yogurt wa kefir amene ndi yogurt wapamwamba kwambiri amene amakhala ndi ma probiotics abwino. Tili ndi cabbage wambiri ku Malawi yomwe titha kumamusasisa kapena kuti kumpanga ferment kuti atithandize kukhala ndi ma probiotics tizilombo tabwino mthupi mwathu. Ku Germany amadya cabbage wawo wosasisa amene amamunena kuti sauerkraut. Ku Japan ali ndi kimchi. Ndikangodya cabbage ameneyo angophatikiza ndi chia ndi madzi okumwa basi ndinasiya kukhala ndi chimbozi cholimba. Nthawi zonse mumayenda bwino m'mimba. Ndikakutengere ndikuoneseni. Cabbage ndi choncho amamudula ndikumpanga ferment. Chofunikira kwambiri sisabolayo kapena chani, koma chofunikira ndi process yosasisa yopangisa kuti tizilombo tichuluke moto process imeneyo. Ndi anthu amene makonda kuyang'ana zinthu pa YouTube mutayang'ana kuti kodi apange bwanji cabbage wathu osasa choti zinthu zake sikuti nzapatali. China chilichonse chikhoza kupezeka ku Malawi. Tikhoza kuonjezera tizilombo tabwino mthupi mwathu tima probiotics. Koma ngati sitingathe kugula kapena kupeza zinthu zimenezi osadandaula, tizilombo tochepa tomwe tasala natonso tikhoza kumatidyetserera ndithu kuti ziberekane kwambiri. Zakudya zimenezi zimatchedwa kuti ma prebiotics. Zakudya zimenezi ndingati zija zomwe timaziviyika ndi kuzisasisa pang'ono. Chimanga timatha kuchiviyika tukakonola. Kondolo iso timapanga zimenezi, mawere timapanga zimenezi, mapira timapanga zimenezi. Zosasisa za fermented. Ndepali anyezi, adyo, mbatata, ma chia seeds ma flax seeds tinakamba zozija. Zipatso ngati nthochi ma apples zonsezi zikhoza kuthandiza kudyetserera tizilombo tabwino mthupi mwathu. Tiyeni tisankhe chomwe tingathe ndi kubwezeretsa tizilombo tabwino mthupi mwathu kuti tichepese mavuto osiyanasiyana omwe tikumana nawo mu thanzi lathu. Ndikhulupirira mwaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu za tizilombo tabwino tsiku la lero. Osayiwala kuyika makomenti anu, mafunso anu, kuwagayira anzanu, komanso kupanga subscribe ku YouTube channel kwathu. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.